Mama mau punya mantan itu. Mantan lo. Eh, ngana pe mama ini kalau buat pa guru bikin mantan, paling sekarang so jadi kuah santan. Ngana kira bo ampas kalapa kita? Nanti ngana mo bikin santan. Dasar kau buaya buntung. Aduh, aduh, aduh. Kansa, Kansa. Ya. Kansa, sini, sini, sini. Eh, jaga kasana ini, wa, imasong tabera. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mau ti, Om mo babili ini ya. Mo babili air minum dengan biskuit ya. Om bali apa sapa? Bali apa saya pe mama? Ini itu mama itu. Yo Om, Om kanal saya pe mama? Iyo, eh, rupa ti Om pe taman waktu ba sekolah kamar dia itu. Masih cantik bagitu dia, ame. Memangnya Om saya pe mama pe mantan? Hah? Kita, eh, bayar kamar dulu. Berapa ini? Ada uang tadi 100. Air dengan itu biskuit. Makasih no, Wa. Kansa? Ya. Alhamdulillah, eh. Ada yang babili tadi? Iya. Kayaknya om-omnya kenal sama mama. Sapa om-om? Sapa om-om yang kenal pa mama? Apalagi so om-om bagi. Ih, tau sapa? Mana uang kakacil yang 100 ribu di sini? Tidak ada. So kasi pa ti om tadi. Baru di om pe doi? Ini 100 ribu. Ada beli apa-apa dia? Ada beli itu air putih sama biskuit. Ya Allah, Kansa, ada 100 lebih di kakacil di situ. Baru kenapa ada kasi pa ti om? Itu so SMP, baru dong batukar doi. Bagitu ngana tidak tahu, cuma masuk kasi sekolah tinggi ngana ini, eh, bohong belajar apa di sekolah? Cuma mo kasi tukar doi kakacil bagitu ngana tidak tahu. Harga 5 ribu bagitu ngana so tidak tahu. Eh, ibu jangan tipu pe anak. Pak Irsan, kita kira ngana so tidak ada. Mo masih hidup ngana? Masih ada hidup, kecuali anak so tidak jaga makan. Eh, Alin, kamu pe anak ini? Iyo, saya pe anak. Oh, kenapa anak sandiri jaga marah-marah bagini, no? Mama mau punya mantan itu. Mantan lo. Eh, ngana pe mama ini kalau buat pa guru bikin mantan, paling sekarang so jadi kuah santan. Ngana kira bo ampas kalapa kita? Nanti ngana mo bikin santan. Mama, itu om yang tadi beli. Oh, bung ngana yang mo beli tadi pa kita pe anak. Eh, pas pulang kamar itu so talebe skali itu pangan, ah, ya. Oh, tasala yang tadi. Iya. Soalnya ngana pe anak so basar bagini, jadi kita pikir tidak tasala. Memang so talalu banyak skali dia kas pulang sama ngana. Eh, astagfirullah, eh, ngana lia ka sana dulu. So 100 lebe. Ini ngana ini, di mama ini mo ba mancari ini, mo ba cari untung, bukan mo cari rugi bagitu gara-gara ngana tidak tau bahitung itu. Ih, eh, kenapa anak sandiri jaga marah bagini? Tidak inga kamari waktu torang baskola dulu? Sedangkan ngana bakuat baku pe pa kita. Eh, kamu ini so dijuluki ratu nyontek di dalam kalas. Terus anak mo kase salah. Ih, kita olo malas skali olo. Ini heran so SMP, dia tau balajar apa di skola. Salalu intan bo hemo-hemo TikTok. Ih, kenapa ada kase salah skola? Eh, dorang di skola ini ada balajar. Cuman tergantung kemampuan lo anak itu. Mo capat atau mo cerdas bagimana tergantung pa dorang. So itu anak kase iko bimbel. Jangan cuman skola yang mo kase salah. Dorang ini butuh pembelajaran tambahan di luar dari skola. Di mana Uti tampa bimbel bagitu itu, ya Allah, bantu kamar dulu kita pe anak ini. Kage so basar, tidak tau bahitung, riki satu kali satu tidak tau. Oh, kita ini baru sibuk di sini, pas nyungkar tampa bimbel di mana itu Uti. So itu ngana, jangan cuman perkembangan usaha yang ngana jaga kase kembang-kembang terus. Napa ngana pe perkembangan anak ini tidak pernah berkembang? Terus, kase barang terkar, bawa kase barang terkar, itu uang banyak. Ah, bo bagitu ngana pe doi, so talebe skali tadi itu. Apa aja? Eh, mari juga, nah, nah, tong pigi torang. Apa jo? Ayo, Ali. So di sini, ini, so. So di sini pe tampa, di sini tampa itu bimbingan ini. Masih ada orang di dalam, Pak? Ada, Pak. Oke, Pak Olo kan orang, ya? Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, mari, Pak. Mari duduk, Bu. Ya, Ibu, ada yang saya boleh mau bantu? Ibu, ya, kenapa, Pak? Daftarkan saya pe taman ini, ya. Soalnya dia kata jadi orang tua bagitu, baru pe bisnis yang dia kembangkan, depe anak pe perkembangan ini dia tidak ini. Daftarkan itu. Eh, Bu, jagonya Carlota, eh, soalnya ngana pe Carlota dari SD kita mo ilang-ilang. Ibu daftar akang dorang, ah? So tepat skali ti Pak Guru Irsan babawa kamari Ibu di sini. Kebetulan sekarang torang lagi buka pendaftaran Ibu untuk kelas reguler. Ibu bisa cek dulu depe brosur. Kelas Ibu pe nyana sekarang sudah kelas berapa? So kelas 8, Ibu, 8 kelas SMP. Oh, kelas 8 SMP. Jadi, Ibu, torang itu buka pendaftaran kelas reguler itu, itu pemantapan konsep, torang mengikuti kurikulum sekolah. Untuk kelas 8 sendiri itu, so ada depe bimbingan matematika, fisika, biologi, sama bahasa Inggris. Jadi, nanti kalau ti Ibu rasa ti Ibu pe anak ada masalah di sekolah, nanti di sini mo dibimbing dan dimantapkan depe konsep yang dia kurang pahami di sekolah, Ibu. Kesulitan memahami pelajaran, nilai belum sesuai harapan, atau butuh arahan untuk menyusun strategi belajar yang efektif? Kami Bimbingan dan Konsultasi Belajar Graha Cendekia hadir untuk membantu dengan program Bimbingan Akademik Siswa SD dan MI, SMP dan MTS, SMA dan MA. Mata pelajaran matematika, IPA, fisika, kimia, biologi, dan bahasa Inggris. Bimbingan masuk sekolah unggulan dan perguruan tinggi favorit. Bimbingan seleksi OSN dan KSN. Bimbingan belajar reguler, belajar privat, dan bimbingan TKA atau tes kompetensi akademik. Kami mendampingi siswa secara profesional agar lebih percaya diri, terarah, dan siap menghadapi ujian atau tugas sekolah. Bergabunglah belajar bersama kami. Graha Cendekia, membangun karakter, mencetak prestasi, dan rasakan bedanya. Dengan alamat Jalan Jenderal Sudirman, Kompleks GBC, Blok C2, atau hubungi kami di nomor 0823 4911 6967.